Hayla datang berjumpa Dila selepas menerima panggilan dari wanita itu. Hayla terkejut melihat keadaan Dila yang tidak terurus. Dalam keadaan menangis Dila meluahkan rasa hati, dia sangat sedih menerima berita kematian Akmal. Dila sudah buat persiapan untuk Akmal melarikan diri selepas mencederakan Atilia, tetapi usahanya sia-sia, orang jumpa mayat Akmal di tepi jalan. Dila juga menjelaskan, kematian Akmal mungkin balasan dosa dia dan pakciknya yang selama ini mencari uang menggunakan cara yang salah. Dila menuduh Hayla datang untuk memastikan dia benar-benar sudah tidak waras, dan Hayla merancang strategi untuk memerangkapnya. Hayla menafikan, dia datang sebab risaukan Dila. Hayla coba tenangkan Dila. Hayla berjanji akan bantu Dila uruskan pengebumian Akmal. Dila memeluk Hayla, terharu sebab Hayla masih melayannya dengan baik, selepas semua rahasia jahatnya terbongkar. Datin Seri Atilia menangisi nasib diri, dia menyentuh kaki yang sudah tidak mampu digunakan lagi. Dokter mengesahkan dia sudah tidak dapat berjalan lagi. Atilia lumpuh separuh badan. Kaiden setia menemani, menasihati ibunya untuk terima takdir yang telah ditentukan Tuhan. Atilia berkeras mau berjumpa dengan Hayla, dia juga menyatakan Hayla ada di situ ketika dia sadarkan diri. Kaiden menjelaskan, Erman sedang berusaha mencari lokasi keberadaan Hayla, tetapi masih gagal ditemui. Atilia mengusir Kaiden dari hospital. Atilia mau Kaiden pergi mencari Hayla, dia mampu menguruskan diri sendiri. Kaiden hanya mampu memandang ibunya yang kelihatan tidak berdaya. Atilia sering meratapi keadaan diri, bimbang bagaimana mau meneruskan kehidupan, selepas keadaan fisikalnya tidak sama lagi seperti dulu. Macam biasalah, tanggung jawab Kaiden sebagai anak ialah coba menenangkan ibunya untuk lapangkan dada terima segalanya. Erman dan Liana berbincang di sebuah kedai makan. Liana sampaikan pesan Hayla kepada Erman. Hayla minta pertolongan Erman untuk selesaikan pengebumian Akmal, Pakcik Dila. Erman terkilan karena Liana merahasiakan pertemuannya dengan Hayla. Kaiden begitu rindukan Hayla dan mau Hayla pulang. Erman melakukan pelbagai cara mencari Hayla tetapi gagal. Liana tahu kepayahan Erman mengesan Hayla tetapi Liana pilih diam dan berahsia. Liana minta maaf, bukan niatnya mau rahasiakan tentang Hayla, tetapi Hayla minta dia rahasiakan dan tidak beritahu sesiapa. Hayla cuma pesan pasal Akmal. Hayla mau Erman selesaikan pengebumian Akmal. Kebetulan Hayla tidak dapat hadir hari itu. Erman akur dan bersedia membantu. Dila datang berjumpa dengan Datin Atilia di hospital. Dila salahkan Atilia sebab gagal bimbing Akmal ke jalan yang betul. Dila tuduh Atilia gagal mendidik Akmal. Dila juga mengatakan, Akmal tidak berubah karena Atilia tidak beri harta. Akmal berhak dapat harta dan Atilia menafikan. Atilia menegaskan Akmal tiada hak ke atas harta arwah suaminya. Dila salahkan Atilia menjadi puncak kematian Akmal. Kononnya Atilia berpuas hati karena dapat membalas dendam. Tetapi Atilia menegaskan, jika Akmal tidak curang dia pasti akan menyerahkan bahagian hartanya pada Akmal. Dila akui Akmal tidak sabar, dia terkejut mendapat tahu Atilia sudah lumpuh. Atilia mengusir Dila. Atilia tidak akan ambil sebarang tindakan berkaitan modus penipuan Dila dan Akmal, tetapi Atilia tidak mau Dila muncul di depannya lagi untuk selamanya. Dila sempat merayu kemaafan sebelum beredar keluar. Di lobi hospital, Dila terserempak dengan Kaiden. Dila minta maaf bagi pihak Akmal. Dila juga tidak pernah minta Atilia lumpuh. Dila mengaku salah dan sudah menerima balasan. Akmal meninggal dunia akibat perbuatan jahatnya. Dila juga puji Kaiden lelaki baik dan sudah ditakdirkan Kaiden jodoh Hayla. Dila juga berjanji, dia tidak akan mengganggu keluarga Kaiden lagi. Kaiden terkejut Hayla berjumpa dengan Dila dan menguruskan jenazah arwah Akmal. Kaiden juga bersedia memaafkan Dila, minta anggap semua kejadian disebabkan takdir. Kaiden juga kata yang ibunya tidak benci Dila, dan sudah lama memaafkan Dila. Kaiden turut mengucapkan salam takziah atas kepergian Akmal. Sebelum beredar, Dila berpesan agar Kaiden menjaga Hayla dengan baik. Dila juga puji Hayla seorang wanita yang sangat baik. 2 bulan kemudian, Datin Seri Atilia sudah keluar hospital dan tinggal bersama Kaiden. Kaidenlah yang menguruskan makan dan minum ibunya. Pernah sekali Atilia hampir jatuh katil ketika mencapai kursi roda. Nasib baiklah Kaiden tiba tepat waktu. Kaiden dan Atilia saling meluahkan perasaan terima kasih. Atilia berterima kasih pada Kaiden karena sanggup menjaga dirinya siang dan malam. Kaiden hanya tersenyum, mengakui menjaga ibunya adalah tanggung jawabnya sebagai seorang anak. Kaiden termenung memandang langit kebiruan. Dia memandang gambar kawin miliknya dan Hayla. Teringat semula kisah manis bersama Hayla berkaitan bingkai gambar yang pecah. Hayla terkejut sampai terbuang bingkai gambar itu dan akhirnya pecah. Hayla mau bingkai gambar itu dibaiki tetapi itulah,
bingkai gambar kaca yang pecah terpaksa dibiarkan, tiada cara untuk baikinya. Tersedar dari lamunan panjang, sungguh bayangan Hayla sentiasa menghantui pikiran Kaiden. Erman datang ke rumah Kaiden, mereka berbual panjang. Erman kini bekerja dengan baik dan sering keluar negara untuk urusan kerja. Kaiden meneka Erman berjumpa dengan Hayla di luar negara, sebaliknya Erman menyatakan, dia berjumpa dengan bekas istri keduanya, Katrina. Erman mulai sadar dia masih menaruh hati pada Katrina, tetapi dia tidak mau tergesa-gesa ke peringkat seterusnya. Jika ditakdirkan ada jodoh dengan Katrina, dia akan terima, tetapi tidak akan memaksa. Kaiden gembira mendengar berita baik yang Erman sampaikan, dia tumpang gembira. Liana dan Hayla berbual di sebuah kedai makan. Hayla memuji sikap Liana matang berdepan dengan kisah putus cinta bersama seorang lelaki. Liana mula meluahkan kata hati, dia mengaku lebih seronok hidup membujang, hidup sendiri buat dirinya semakin gembira. Liana geram ketika Hayla kata selepas lama hidup sendiri, dia mula rasa gembira. Liana coba sadarkan Hayla, Kaiden masih setia menunggu kepulangan Hayla. Anak dalam kandungan Hayla perlukan Kaiden, begitu jugalah dengan Hayla dan Kaiden yang saling memerlukan. Liana pujuk Hayla segera pulihkan perasaan dan pulanglah ke pangkuan suaminya. Hayla buat keputusan mau ke rumah suaminya, dari dalam kereta dia memandang Kaiden beredar dari rumah. Hayla memberanikan diri keluar kereta dan mendekati rumah suaminya. Naluri seorang ibu mentua tidak dapat dinafikan, Atilia memandang ke arah pintu depan, dia menangis melihat Hayla berdiri di luar pintu. Hayla datang mendekat dan mula duduk ke lantai, dia minta maaf sebab tinggalkan ibu mentuanya begitu saja. Atilia juga sama, dia mengaku berdosa kerana melayan Hayla dengan kejam. Atilia mohon agar Hayla sudi maafkan dirinya. Hayla menggenggam erat tangan ibu mentuanya. Hayla mengaku sudah lama maafkan Atilia dan tidak pernah berdendam. Kaiden dan Erman berbual mengenai Hayla. Kaiden mengaku masih setia menunggu kepulangan Hayla. Dia tahu di mana Hayla, tetapi sengaja menunggu Hayla bersedia balik ke pangkuannya tanpa perlu mendesak. Erman tidak bersetuju dengan cara Kaiden. Erman mengungkit semula nasihat yang Kaiden pernah ungkapkan sewaktu Hayla masih menjadi istrinya. Erman mau Kaiden cari dan bawa Hayla pulang rumah. Hayla sedang syarat mengandung. Erman tidak mau Kaiden terlepas hari-hari penting. Erman mendesak Kaiden untuk jalankan tanggung jawab seorang suami, seperti mana Kaiden pernah menasihatinya suatu ketika dulu. Mentua dan menantu meluangkan masa bersama. Hayla masak bubur campur strawberry. Atilia sangat suka dan sering memuji masakan yang Hayla masak sangat sedap. Atilia juga mau Hayla masak bubur seperti itu setiap hari. Mereka menikmati hari bahagia bersama dan senyuman manis sentiasa terukir di wajah. Katrina dan Erman keluar berjanji temu. Erman melamar Katrina. Dia keluarkan cincin arwah ibunya. Erman meluahkan perasaan sayang dan cinta untuk Katrina. Katrina meneka jika Erman maksudkan peluang kedua untuk hubungan mereka, dan Erman mengiyakan. Dia beri pilihan pada Katrina untuk memilih peluang kedua sebagai hikmah atau musibah. Katrina memilih hikmah, dan ketika Katrina menutup semula bekas cincin, Erman terkedu, dia merasa sudah tidak ada peluang untuk mereka bersama. Senyuman manis terukir ketika mendengar ayat yang keluar dari mulut Katrina. Wanita itu mahu Erman menyimpan cincin, berikan pada dia di hari pernikahan mereka. Kaiden tiba di rumah, dia baru sadar terlupa beli makanan untuk ibunya. Kaiden agak terkejut melihat ada bekas makanan di atas meja. Kaiden menghampiri meja makan. Atilia suruh anaknya panaskan semula makanan, dia mahu makan sekali. Kaiden mencapai sudut dan coba merasa makanan yang tersedia, riak wajahnya berubah selepas mencoba makanan itu. Kaiden berulang kali mengajukan soalan, apakah ibunya yang menyediakan makanan itu? Atilia hanya tersenyum, tidak beri sebarang jawaban. Di malam hari, Atilia dan Kaiden berbual. Kaiden memberikan obat buat ibunya. Ibunya coba menunda makan obat esok hari, tetapi Kaiden mendesak agar ibunya segera makan obat. Atilia coba bergurau, dia mau menukar penjaga. Kaiden terlalu tegas dan garang. Atilia juga mengatakan dia sudah jumpa penjaga yang bagus. Atilia juga sangat suka dengan penjaga barunya. Kaiden sekali lagi ingin tahu siapakah penjaga baru yang ibunya maksudkan, dan sekali lagi Atilia hanya tersenyum, tidak memberikan sebarang jawaban. Kaiden hendak ke dapur, niatnya ingin menyiapkan sarapan untuk ibunya. Kaiden terkejut melihat sarapan sudah tersedia di atas meja. Dia duduk dan terkejut melihat roti butter gula sudah tersedia. Kaiden tersenyum dan berterima kasih pada ibunya karena sudah menyiapkan makanan yang sudah lama tidak dijamah. Kaiden terkejut mendengar suara Hayla menjawab ucapan terima kasihnya. Mereka mula bermaafan.
Hayla menangis merayu minta maaf karena sudah keluar rumah tanpa izin suami. Dari jauh Atilia tersenyum melihat anak dan menantunya, dia terharu melihat Kaiden dan Hayla sudah berbaik semula. Hayla dan Kaiden dikurniakan seorang bayi comel, mereka menatap si anak yang sudah tertidur lena. Kaiden memuji istrinya wanita cantik, dan Hayla juga memuji Kaiden suami yang kacak. Kaiden menegaskan, cantik macam mana sekalipun, Hayla tetap wanita milik Kaiden. Mereka pun turun ke bawah menikmati makan-makan bersama keluarga. Kaiden menjemput Erman, Katrina, dan Liana datang ke rumah. Atilia bersyukur karena semua orang penting untuk dia ada di situ. Secara tiba-tiba Hayla beredar keluar, dan ketika masuk semula, semua orang terkejut melihat kemunculan Dila. Atilia dan Dila saling bermaafan. Akhirnya semua mampu bermaafan dan hidup bahagia di samping orang tersayang.